Taute. Pakai, nangin neilungset uva, tuni kho phat kijen tah neipeh uva. Pakai, nachate hijeh a neipuikhom jal uvin namin kathangvah e. Pakai, nacha jong sei ding, nangin nacha nangailut nachate jah dinga pha, het dinga pha, sei ding tampi neipeh ho seidoh dingin kahung dingin. Pakai, Pa, nangman neimangcha inlang, kalei kakam ijakai nanga manchah ding kahin lhan e. Kalhahsamna jouse jong nanga kahung kipelha in, nathisan in neitom inlang, angailha ding jouse jong phattheiboh inlang Pakai. Pa, online a join ho jong kataopeh in, khonunga hin ngai ding ho jouse jong nanga kona phattheiboh channa ahitheina dingin tu kaphat man masung uva nahenga hung kilhana Jesu namin a kahung tao ahi. Amen. Pakai phai. Phat jousen. Nakipah u nam? Ipi dinga? Ha? Pakai phat jeh a. Acha, kei vang Pakai in eingailut kakihet jeh in kakipah e. Hinge. Thu le lam, thu lam leng tampi aumin. Min, gamtin sei jongle, hiche jouse, jai tahtah in keima kalip dehset in. Kakihambol dehset in. Eihungpu ka Pakai Jesu ngailutna lama eihanaisah dehset in. Gamtin sei ho jouse kei dinga kakalpi joh ahin. Hijeh hin amaho jouse jal in jong Pathen min kathangvah e. Ajeh chu kajui ka Pakai Jesu Christa jong chu leiset a len laiya chu chutima ahin. Koiman mun nom lai laiya ana tousah pon, koiman ana seipha pon, ana demlhung kei uve. Hiche nungjui kahina kilahna chu tuni khoa thil hung jouse hi ahin, jui kha kakisah e. Tulai vannoi, setna in abop vannoi in aseiphat thil kiti chu Pathen na dinga pom thei hi behseh lou ahi. Tuni khoa i society u, society chavai deh society, hitabanga ana lhasamsa society, setna in abop society in aseiphat behseh thil chu pha dingin kagel pon ahi. Hiche hin apha poi, adih poi ti chacha khu le dih dinga kagel ahi e. Ajeh chu i society a ning kahe behseh in na. Hijeh hin, bolpha kakisa in, kakipah pah jeng e kei vang. Kalungmong ahi e. Ibola khat le ni nana nat jiji u ham kalungdong chu. Ijui pau Jesu nungjui dih tah ahi jeh uva itia hi. Eisugim a mi tam ahi e. Jesu Christa dem chu Roman hon ahipon. Ami sate Jewish mi hon ahi bouve. Houhil Pharisee, Sadducee ho ahin bouve, ama ana sugenthei a chu. Ana sugim a chu. Sopite ho. Tuni kho in, ibolpha uve. Hijongle, hiche seijing lai in, nam khat ihi jeh u chun, inam khankho ding gel lou thei ahipoi. Mihem khat ihi jeh chun, mihem a ipen ngal ahile, nam khat phung khat kiti aumin, hiche ding chu boipi lou thei ahipoi. Sopite ho, hijeh hin, tuni kho in, thil hung tampi aum tan, kanam mipite ho, tuni khoa, kahet, katahsan, kadinkhompi ho ti talou a jong, kanam pumpi un ipi dinmun a idin uva, ipi mong mong ihiu ham ti hi, ikithah gel diu va Pakai mina kahin tep ahi. Ipi hiu ham, tumasang chun. Chulai a Pathen eidinsah, anukhah pen a jong chun kaseitan, eimite hi, khongbai toh katekah in. Ithi kon chan geiya jong maban ding kigel behseh lou a, nikhat nini nop a hin pou ahile apha hijenge tia, lunggel sao gel lou te hiuve kana tin. Tuni kho in, Pakai Jesun jong ama khanga, amipite chu, Juda mite chu, itobang mihem ahiu, question ana bol in ahi. Matthew bung 11, chang 16 a pat 19 gasim u hitiuve. Matthew bung 11. Bible koi koi in choi uvam kavet nom kit e. Bible choi ijat um uvam, Bible dom sang ute, nakhut bou hilou ding. Na Bible joh dom sang uva na, kakipah e. Nangho jal in Pathen min kathangvah e. Bible ichoi jing dingu, choi maimai hilou, isim jing dingu, sim maimai hilou. Memorize jong ibol diu ahi. Lekhabu lah a kaha sim penpen chu Bible ahi. Pathen jal in Jesu Christa hinna dihtah kanei. June 18, 2008 kum a kon chun kapenthah ni a konin nitin in Bible sim kangakhapoi. Pathen loupina dingin. Kasim lou le kahinkho nom theipon, jingkah katho le kabol masat pen chu hichu hiding ahi. Kum hijat hung che nungin jong kaga gel in kaboi behseh jeh a Bible kasim khah louna hi ni nga ham himai thei ding ahi. Kahai jong hilou, kaboi val jeh a kana bol khah lou chu aumin hijeh chun Bible kiti hi iche chena ikipoh dingu, ipoh thei jongle lungchim chang iken dingu. Hijeh a chu Psalm bung 1na, number 1 a kisei hi na, sun le jan a ngaito ding, meditate bol bol ding ahi. Hinge. Bible choi hon hong doh uvin lang, Matthew bung 11, chang 16. Hiche khang mite hi ipi toh kitekah thei intem? Pakai Jesun asei hi. Hiche khang mite hi ipi toh kitekah thei intem? Kailhang dunga tou chapang ho loi khat in adang ho jah a, kipana kuli kamut vangun nalam pouvin, thilha kasah u jongle nakap pouve, tia kihou ho tobang ahiuve. Ajeh chu John hi mi neh ne louvin, mi don don louvin aumin ahile, thilha vop ahi, atiuvin. Mihem Chapan mi neh ngai aneh a, mi don ngai adon vangin, neh hat le lengpi tui lop, kaidong ho le chonsete jol le gol tin asei kit ui. Hoi hile chihna chu atoh gan them achan ahi bouve. Sopite ho, ipi kiseina hidem? Eimite jong, Hatchungnung Pathen hou, Christian, 100 lah 100 ihiuvin. Pathen hi ngaitao jing uvin. Pakai neihung vil uvin itiuvin. Pakai neihung vil uvin. Hiche neibolpeh un, hiti khati tiuvin tao jing uvin. Tuni khoin sopite ho, Pathen in hung vil phat uvin gamtin isei tauve. Lamkai, Pathen he neipeuvin, Pathen ging neipeuvin itauvin. Pathen bela lamkai, Pathen neipeh phat uvin. Alhahsamna jing iboipi kit tauvin ahi. Pathen eipeh lamkai chun, hung uvin, taokhom poupou hitiuve. Lamkai kiti jouse, hung uvin, kei toh taokhom u tiuve. Maban Pathen in eipui nauvinte ati hi bouve. Ijakai bolthei Pathen ahin, hinlah eiho lunglam abah talou jeh chun, ipom thei deh kit pouvin ahi. Tuni khoin, Pathen he officer nam ngailu neipeuvin itauvin. Sopite ho, officer tampi nopsatah a, alo kisana hinkho bang aum laiya, Pathen bela, Pathen anga, Pathen in seina ti chacha seidoh dinga kipelha Pathen officer eipeh u jong tuni chan geiyin thulai in ikoi deh pouvin ahi. Sopite ho, itobang mihem ihiuva, Pathen in itobangin na eitohpeh le idei diu ham, question kidong ute. Tuni ichaloh dan u, iche dan u dih ahinam? Hoilang ijot u ham? Hapta masa chun isim tauvin, bung 12na chun, huikhom dan jong ihethem uvin, jingkah a meilom akikol ahile, goju ding ahilouleh, lhumlam a hui ahal le, tiho jouse isei thei uve. Ahivanga ipi dinmun a idin uvam, ikihet u hinam sopite ho? Tuni khoa iboi u, isei ho hi, aphat toh kitoh ahinam? Iboipi u hi aphat toh kitoh ahi? Sopite ho, koi jouse kigel u hite, Pakai mina kahin temna ahiuve. Imo eu behseh tauve. Sopite ho, tuni khoin, Pathen in hiche nam neocha hi adou ding koima hung kipat da hen. Ka Michael Vantil in akimaitopi ding ahi ti chu aguilhung jing jingin ahi sopite ho. Phat masan jong kasei tan, avel vel in seipong kate. Nagaland gam, Assam gam a jong Thil phalou i chung uva lhung ding tampi tohgon ho Pathen in imacha lolhing thei lou a koi hi Pathen min i thangvah uve. Khatvei in aning a kah kasei tan sei pong kate. Sopite ho, achalha jing nalai. Tulai tah a lunggimpi um tah kit khat chu ipi ham tile sopite ho, Christian jousen i het diu ahi e. FCRA kiti khat aumin, koi ham ahe ajakha FCRA bill? Nahet uvam? News na ngai jiu hinam? Koi ham FCRA kiti hi a full form he um le in sei uvo. Yes, Foreign Contribution Bracketed Regulations Amendment Act 2026. FCRA kiti hi na, India pumpi holing chu tulai tah hin het uva. Na het phah lou maithei chu, eimite na het phah lou maithei chu. India jong kisim tha lou, he jong kisim tha ji lou bu chu. Chulai a, i nom nom i sei vang uva, vannoi hi eiho control hi sah vang uva. Mi ni um lam ahe lou bou ve sopite ho. I mi ni mi a i sim lou, imacha hi lou bu chu mem. Imacha jong i nei lou. Kisonna di jong i nei lou, MP khat jong i nei lou. Chulai a gamtin i sei uva na. Ka ching a ka them ho, ti ho hi na. Bol di dang um lou pi chu mem, Kuki Zo chaten taona bou hi chu na bol diu. Pathen tailou upai um lou hi bou chu mem. Ijat na sei vang uva. Taona mang ho hi tabang sia na suhgim kit nalai set u chu na. Ipi na so diu ham? Ti gel uvo. Tuni kho in. FCRA kiti hi Christian ho a dinga thoh jou hoi thil hung hilou ahi. Sopite ho. Catholic school iti ho le NGO iti ho tampi, Christian missionary NGO tampi India gam sunga kum 50 val na hin tonga education lama India hin bulphu a officer pha tampi semdoh. College, university, adang dang ho jouse hi India government in tu pet a hi license ho tampi kalhah ding tohgon anei jing u ahi. Chuchun amon asei u chu ipi ham tile, hiche ho sum le pai ho hi amangcha uvin. Kidang kasah behseh na chu national platform a news channel talk show a jong chu ipi sei uvam, officer khat pa behseh in Kuki ho min jong ahi min phah chu ana sa kasah chu mem. Foreign fund hiti hin Christian hon in loilut jiuvin. Fund ho hi thil phalou lou bolna le gal le tol bolna in manchah chonna in amang uve. Example thei pen chu Meitei le Kuki kigal, kidouna jong khu hi e, vetang un. Kuki te khun fund akiman u ahi ti chu mem. Hitia hi, chuteng le asei u akichat khat chu forced conversion chi ho man uva, school ho hon uva, anop adau uva, mi Christian asosah u. Punjab a thil lhung ho jong amin phah uvin. Nom lou beh u hi chu sopite ho. Chia dei talou. Na. Achutia hile, tu August 12, tuni ijat tam, 9. Ni thum jou teng le assembly a asei diu. Parliament House a bill pass na dinga. Na, oppose thei chan. Anung langa hi program khat um jeh hinte, kahung hapen jep ngai ham? Kanai jep ngai ham? Anung langa khu program um ahi o. Ana hethem jep utin. Imi sound kau hi YouTube a ithah ngai diu hinte. Hapen a kahung pen got ding naja thei uvam? Anung langa thivuina kin khat um in. Chuchu ihetpeh u ngai e. Ijahpeh uvin, ithohpeh uve. Hijongle igajao thei pouvin, Pathen thupeh a hi taona mun program hi hiche jom diu angai jeh a ibol jom u ahin. Amahon jong ana hethem uvin tin. Athite insung mite a ding jong le, ijole lhamonna ding taopeh hitiuvin, geldoh hitiuvin. Amahon program, thivuina program khat anei jeh uva sound hi control kibol e. Anunga hon nahethem tadiu vo. Najah thei uvam nangho langa hon? Najah uvam? Last hon najah u chu na? Najah uvam last bench hon? Najah u? Jalou. Oi pi, na o themkhat hung mang ta ding e. Evangelist nu ahile mai ngailou chu, ngai intin, kei a hi ngai jilou chu. Ipi chu le FCRA a kona hi tampi. Chua hi, ipi abol uva mi het diu khat chu FCRA noi hi government in department khat asem ding. Hiche chu power apeh ding u. Chuteng le hiche ho loi chun school ho chu agavet ding u. Hiche ho school ho hi Apha pouve tiu vai le license ala pe diu, ape lou diu. Hiche agency chu thaneina apeh u chu, thanei u hat dan dan chu, hiche school chu akhoh jongle government koma apehdoh thei u. School run khat chu license apeh nom lou vai le government in agam akilah peh thei ding. Anop le school a run ding, anop le thil dang a man ding. Ahivanga NGO kiti hitobang ho hi koi run ham tile Christian ho hi chu. Sopite ho, igal u hi na, tonna hipoi kana ti pehpeh chu na. May 23 a kona kana lhangsap jing chu. Angol ihisah u chu mem. Pathen in chilai muna hi galmite Pathen lah a ahat penpen ahin kan choma chiva hi confess ahung bolsah chu. Ima jouse sei chaicha chu mem. Thil thum asei hi chu. Tuni khoa hi, kum thum nunga hi, ipi ipi chu lolhing hitam, tuni khoa isei diu ahi. Khatna chun, a Pathen pao kikan chomin akap in, kei le alen kahin, kei eiho ho jong, nangho toh tea, nangho imacha kham nahi pouve. Kei jong thanei tah kahin, kalunghang le namu u leng hoiya nalen mang diu ahi bouve. Hijongle, na Pathen u, Pathen dihtah naho khah u navangpha uve, ati chu mem. Na Pathen un tuni khoa kanop kadai kan choma chilai hi, kathuguh, katohgon ho jouse seidoh dinga hung koi ahi, ati chu. Atohgon thil thum asei chu, thil um hi. Eiho gal, Meitei te toh kidounau gal chu thil thum asei chu mem. Three dimensions. Khatna, keima hin, nagamsung pumpiu. Tua ichennau gamsung pumpi, mi jouse hin kei eiho ding kanom e. Hijeh hin, kei eiho lou, sakho neo neo ho suhmang kagot ahi e. Kei lungdei chu chuchu ahi e, number one. Eihon Simbupi ti pau khu, koi ahin akiholdoh uvo, eipao a Simbupi kiti hi kasei lou ding ahi. Mi lungthim sei tam uve. Tuni khon koima tahsan thei jong um tapoi. Kei eijo ding jong nadim u ahitai. Meitei le ho lah a jong neijo u ta chu, kaloi kapai hon jong. Doctor Hegin nangol na eitiu chu mem. Ken nampi a dinga, kajo thei chan kajo a kathusei ho jong ale le a nabol ding u, kalekha sut jeng jong na display uva, nanop nasei got u chu mem. Kei tunia nangho natu nacha diu khankho ding gel a, kisugim a Pathen in eingansena pa hi. Kabol tuntun ahi sopite ho. Thu hi gilval a seikhel thei hi tu khangai na, iseikhel thei le lang lhung thei ahi. Mai kum lou hile tampi thuguh jong kaseipeh nalai ding ahi. Sopite ho. Khatna chu chuchu hin, gamsung pumpi ho khat a umsah ding ti ahi e. Pathen pan akan chomin ahung seidoh tai. Sopite ho. Chuchu May, tarik 7, 8, 9, 10, May, June, December 5 chan ahi e. Asei diu kisei chat phat in Pathen anung sol tan ahung tapouve. Hiche ho houte in kiti tin lai uve kum thum chan in. Hiche ho hung lam jong kisumil ahitai. Tua phat toh kitoh jeh a kathah sei bou ahi e. Sopite ho. Hichu chalha hi e, FCRA kiti chu hichepa tohgon guilhunna dinga chalha jing nalai ahi e. Khatna. January 31 ni chun 2024. Lha gup gal ihin dou jou u chun. Kohima kachen, kaloinu hi Kohima a kon ahi. NSF, Naga Student Federation ho office, gave building in lungphutna nasatah kalung ahum tan. Keima jong kache. Chu houbung khat a jong, kaloinu te houbung a jong chun, Pathen in jingkah khat thu kasei in. Hiche gal hi, Meitei toh Kuki nam ni kidou a nagel uva ahile nagel khel diu ahi. Hiche gal hi agilou pan Pathen hing ho ho, Christian ho suhchimitna dinga tohgonna step khat a hin lah ahi. Nam phua suhgim ding tohgonna test ahin. Keiho nam mite ilhen masat u ahi. Ahat lou, backing um lou, kitoh lou te, choi kitham masa hen lang. Hung ki surrender u hen lang, i deidei hung kijo phat teng le. Asah lhanga gam ho kichal hen ti tohgon ahi. A Pathen pan ahung sei ahi, kei sei poi kati chu. Hinla thuguh khat nahet diu ahi. Keihon adih e, keiho imacha kahi pouve, kadou jou diu thil ahipoi. Koima kanei pouve hinla. Lha gup, lha sagi kadou jou uve. Ajeh chu eidinpiu aume. Hatchungnung Pathen eidinpiu ve. Michael Van Til in, Ka gal u eisatpeh uve. Hijeh a hi, kadou jou thotho diu ahi. Hinla nahet diu chu hiche hi, nam ni kinahna hipon, asung langa, ihou tah bou, Christian faith, target kibolna iti vang nasuhmil lou diu tia houin khat a kasei chu. Devotion program a. Ajing a thai nia chu tua kasei, NSF te office a chu appointment kala a kagache a. Eiho nam pon, President Secretary, chuphat teng le Information Secretary. Abon uva muffler kaga opeh a. 30 minutes tabang thu kasei chu. Ajeh chu amaho hi North East Student Organization banner noiya hi gamvil a hung a kinungle jou chet u hi chu. Hijeh chun kasei a, nangho gel a hi ipi ham hiche gal hi, ti kadoh ahile nam ni kidouna ahi ti chu. Ken kasei, nasei khel u hi. Adih nai, point khat bou hi. Hijongle tua kasei mama chu kasei ahin. Nahet diu khat chu hiche hi Christian faith target kibolna ahin, lhangphong a kisei thei lou ahi. Thuguh um ahi. Keihon tuni kho hin, ijemtia Kuki Zo chaten nangho panpina kangainau khat, napanpina thei diu, neipanpina thei diu chance aum le vang thase hih beh uvin. Nangho thalhenga gal kasat uva kathoh e ti nasuhmil lou ding kati chu. Kagenthei nau hi nangho thoh ding thoh khel a, tuni kho Kuki Zo chate kahung kisurrender uva kalel khah uva ahile abana kasopiu Naga te Manipur a te ahin kah pai ding ahi kana ti chu. Amaho chu next step hung hi nalai ding. Piece by piece ei thei nau hi, nangho thoh ding thoh khel a, tuni kho Kuki Zo chate kahung kisurrender uva kalel khah uva ahile abana kasopiu Naga te Manipur a te ahin kah pai ding ahi. Amaho chu next step hung hi nalai ding. Piece by piece ei kibol ahin, koima ihoidoh lou diu. Chuphat teng le nangho state hung ding, Mizoram hung ding, Assam che ding ahi bou ve. Hiche nahet diu ahi, kana ti chu. Kidang asah u chu. Hijongle kasei tabang in, nei kithopi nom lou a hijongle nei deh lou diu. Ajeh chu keiho vang Pathen in eidimpiu ahi, eiumpiu ve kati kit chu. Kajo thotho diu, surrender vang kakibol lou diu ahi. Hiche chu 2024 January. Kakithujah jing uvin, amahon jong gift eipeuvin, a souvenir ho, jat chom chom a lekha ho eipeuvin, kakikoi jingin, kasim chai in. Sopite ho, hiche chu chelha jing ahi. FCRA hung hi ahile, nasatah a ihung thoh bebe nalai diu chu. Ima ban u, as a Christian, itahsan mama jeng u jong hi target hung kibol ahitai. Tuni kho taona hi nam pumpi in ibol ding u, Christian jousen ibol diu hi nalai. Niseh a itao diu, ikah diu Pathen henga. Jong chu thil khat kasei in, thil umdan ho jouse chulai hi lhagao vilna ho kiphona pona chu, igal u hi igal maimai hitalou kicheh ta chu. Hiche hi spiritual warfare. Jong chu spiritual warfare lah a jong asang pen, strategic level spiritual warfare. Na, lekha sunpan asei in, a war between two nation is a war between their gods. Nam ni akidou teng le a Pathen teu jong kidou ahi. Ati a, chulai a Pathen teu chu kanchom ahile, Meitei gal chu josa tina ahi chu. Literally a chu na. Hijeh chun ngampel a kahin jo diu ve kana ti ti chu mem. Ajeh chu, a Pathen teu kisonpi a gal bol ho chu Pathen akiman ahile, alamkaipu kiman ahile, kisurrender diu tina ahi chu na. Eihon gal iga dou hilou pi chu mem. Adih tah a Meitei hon Kuki Zo chate hi eilungset diu dol hi chu. Amaho dinga kitah pen jong hiuva. Igam uva jong cheng u. Nomtah a lhau. Na, isopiu khat te sang sanga jong eideisah jo diu hi chu. Ahivanga koi chu nasuh ngol a, eiho thakhat pia chu eivetda jeng uva, inung la kona chema isut jeng u ham. Thil hithei hilou pi chu. Purpose um chu, abol um ta chu. Na le. Ajeh chu, kei le ning e, kei bouseh hiche gam a eikihou hen, ti lhagao chu naboipiu, hiche lhagao chu Pathen in hichea hin kanchom. Point number 1. Anina seikit pa chu, simbupi in agam sung uva resources, haosatna thei ding tampi, thao jong umin, song mantam jong tampi umin, nahon nakihet pouve, nagam u hi ahao a haosa ahi. Aman akihet a, hiche chu lahpeh nagot u ahi. Chulai chu Adani Group kiti ho jong kei phai a katoh lai hin, agari u dimset ta chu Imphal a hung kigong hita chu. Palm tree plantation, exploration bol dinga. Gari jong chu phai sung thung gam hita chu. Tohgon um ta chu government jong sum tampi ana kilah ahi bou chu mem. Company khat apehdoh uva amaho chun thao akhol ding u, natural resources ho survey hung bol diu. Eiho gam le Tamenglong. Na, simbupi chun hiche chu avet lel abol nom. Hijeh chun, nangho chunga vaihompa, sempa toh chun, atina ahi. Dehtolpa toh. Chulai a dehtolpa toh. Na, amani kihou hon chu. Kei koma ahung sei uva, tia chu kathum uva kakitho e ti chu me. Chuchu thuguh chu, May 23 lai a kasei tha tua, katheh vel sei ngai chu ihet them lou jeh uva. Hinlongle, dehtolpa chun, thildang adei pon, gam bou adei. Amaban a mipi anam, ajat mite angailuin, ajat mite chu, tunung kum 100 tengle hoiya cheng diu ham agel le alungdong khe e ti chu. Gam anei talou. Nangho nalungset u koimacha umpoi ti bou chu. Min nagam u adei, nangho koima nalungset lou hi bou e ti chu mem. Chuchu galmite a Pathen pao thusei confession hi chu. Nahet nom ule, chulai a jong kisun ding, old edition a jong, previous edition a chu kicheh cheh a kasun a, tu lang lang a hi, thului ho chu hajao talou hi. Hetthei phat hita chu. Nadonse lou piu chu. Sopite ho. Point nina chu chu hi. Hijeh chun, jan hi lah a jong chun. Audio clip. Na, dehtolpa toh tua kaseipa kihouna audio clip jong hung ta chu la. Audio clip um masang peh a chulai a, Pathen pao naseidoh thuguh ngen tunia kahin sei kit ta chu la na. Jom matang uvo, connect the dots. Na, bomb marta hai kiti ho loi cha ka bou chu seng kati na dang. Nanghon nakihol beu bou. Naphamo behseh bou na ning ka kisei le. Phapon te. Na. Kitho chu mem. Hijeh a chu. Khatpa hin talk show na jong, press release hoa jong, press ho mai jong aseiyin, Meitei ten boina vang hi, boi thei mong hi nai, a genuine nai ati chu mem. Eiho hi a genuine ti lou pi chu. Gam anei lou pau hi genuine mong mong ahi ti chu. Ahetpi chu. Ale, phat hung che kit tan. Gam dei ho chun, gal ahin bol bol tauvin. Gal asot chan in eiho kitoh mo cheh cheh tauvin. Ni 100 sung bou chu ikitoh uvin. May 3 a kona ni 100 chu ikitoh uvin. Lam ijot khom uvin sah lhang lhang lang ti umlou. Anop dan a chu Lamka kapen a pat a. Lamka nopna chu na, nop kasahna pen chu. First 100 days after May 3. Hospital a natoh jong anop dan chu kingailu jeng, koi ho tina umlou, damlou ho. Thalang kisukha ho, mi 140 jan khat a hung kichung kha ho, hung kijen bang chu. Natong ding kichu jeng. Nuisoh kei u koi pau, ipa pau kitho jeng. Koima nangho khut chi kha chi ti umlou. Chi tholona chu ni 100 sung chu August 11, 12 chan chu. Nom tah in u ikilungkhat dan dan u na. Kum ni 100 hung iphat a chu. Eiho hung kison tau chu. Ihatna vang uva hichan idou jou ve in ti phat uva chu. Agilou pan pha chance anei a. Flag hung doh kit a. Sah lang lhang lang kikhenna hung kipan ta chu. Gal hung kiboi jou a kot chun, nam ngailu ding itam uvin, talk show a jong, apeng ding itam uvin. MLA hi in, lekha them in, IAS hi in, IAS retire hi in, nang koi jouse professor jong, YouTube talk show ho, ibol uvin, ingai uvin. Chuchun CSO ho, thusei ho ingai uvin, la isem uvin, ipang khom uvin. Phat ahung che, che tan ahile. Ven, Meitei gal chu Pathen in, nataonau kasan jeh in, gal chu chai tauvin nati jeh chun kahin chu tangpeh tauve. Galmite nasei u thil dang ahipon, hiche nam mite hi adinpiu khat aume. A Pathen ten jong asei e, ahat ahat khat in adinpiu ve, amin jong kaphang ngam poi atiuve. Na Pathen loupi hen. AT lamkaipa Robin Mangang in Jiribam a November 17, 2024. Amithi teu avui ni chun aseiyin. Hiche tobang mihem jong hilou, jat mi ho, illegal immigrants, mi nice, bocha seichai a. Hiche ho hi tuni kho a ineh jou lou hi ajeh dang umpon, adinpiu khat aume. Adinpi pau hat jeh a ijou lou ahi bouve. Eiho jong hi Pathen koma tao tao leu hen, khatvei teng le Pathen in eipanpi diu ahi ti chu. Hiche jouse het uva, hiche ho hi kidou dou jongle, ima kisuhdoh lou ding ti het phat uva hi, Meitei gal chu Pathen in angahsah, kichatna apeh phat uva chu angahsah chu. Eiho hat vang hilou pi chu. Eikipumto lou piu bu chu, lamkai jong i um lou piu chu Pathen in eilamkai uva chu sopite ho. Sopite ho, tuni kho in hiche tohgon ho chu ipi chalha jing tam? Point khatna chu achalha jing e, August 12 ni le ipi hung soh ding ham? Kipass thei dingin aum e. Achutile, agilou pa, a Pathen u chu hung lal cheh cheh ding, tina toh kilou e. Christian hon la tao ding don pouvin, nisin a taona mun a tao ho hi, eiho keu hi tapon, Naga society jong cult te hei tiu chu. Ajeh chu eimi hon cult dan a i present tah jeh uva chu na, cult iti phat le le, adihlou tah a Pathen houna tia i kikou tah chu. Taona mang jing ho, nitin a taona mang jing ho chu, cult kisoh tah chu. Hiche chu Christianity level tah chu India jong. Na. Achutile sopite ho, khatna chu amachal uve. Pathen pa lungdei bang ana he hoi leu ven machal lou ding ahi sopite ho. Eihon a Pathen pau kikan chom chu, eihon ama chu ihou dan in ikiseidoh tauve. Gamtin isei tauve. Isuloupi doh uve. Amin jong ipha pha jeng uve. Pathen amu soh kei. Ama chu machal tai. Anina pa chu toh athumna pa hi chekhom ahi. Tuin jan hin thusoi nei tauvin. Buffer zone a um tapoi, gam beh khat a. It's open. Achuti ahile, galmasang status a chu inung che diu hita. Galmasang status a imu uva ahile, imachal diu ham, inungchal diu ham? Phai sunga inei u gou kihalha, kisumang ho chu ijat man ham nahet uvam? Haokip venga Pu Benjamin Mate khu seisah le chun, ama neilou gou jong ijat achan ham akihet ding hin apon alheh jengin. Haokip veng khat maimai a, neilou gou kihalha maimai khu toh, e Sante, neilou gou ihal chai u, a value kibang ahi bouve ti chu mem. Iha chan dan dan u na, sopite ho. Inung che ngei ngei le, isopi Naga te hon la imacha mansah pouvin. Manchah mala la, MBBS seat ilah ding jouse jong kilah tau, specialist seat jouse jong kilah tau. Amahon, gal hi, Meitei gal hi, um be be hen tia Meitei te til til le, Meitei te chu i Pathen paun, adih eidinpiu het phat uva, mi ngol lou hi chu, aphachom lou ding amin phat asuhmang lou chu mem. Aphat cha kingah doh le. Amaho jong boi kit u, khat te hung kichem kit a tua hi, eiho eisuhto kit u ta chu. Hivong le, hiche teni a, loser chu eiho hi hi jeng u. Achuti ahile, jan hung ding thilsoh ho chu, mi jousen ipohnat u, ipohnat vang uva, bol ding dang umlou. Ipao khel lai le tua kasei kasei sei a jong chu eikisih vet ta mai thei na. Kisei ngam talou. Eivanga, galbul tila pat a, min jong jat chom chom ikisah u, program jat chom chom jong kin dang dang jong ibol u, achelhung khatcha umlou. Thil khat bouseh chelhung a chal jing chu chilai mun a itaonau hi, Pathen loupi hen. Hiche lai mun hi ijat in kidem jongle mol kine lou ding het jeh uva, ha dem a idem kit u, ha sei a isei u. Na, hijeh a chu, i Bible chang sei chun, Pakai Jesun, itobang mihem nahiu ham, antia question eidoh u chu mem. Na, akisei lou lang lang ase lai lai a hol ahol jeng u. Hiche mihem bep seu chu hiu chu la. Thil dang hilou pi a. Mi chavai hiu bou chu mem. Nam chavai hiu bou chu mem. Tu jingkah in, ka Mordecai's group khat. Nam ngailu tah ka loipa khat jong group a chun message ahin bol in. Jan hi thil hung ho, aven thil dang dang kidemna ho, aven ahile kingaise behseh jeng in. Ama ijat dang te toh kicheng ahin. Ka kom le ka lung ana behseh jeng in, ka jinu lang ka kibel ding tam ti jong ka gel e ti nong kilhase. Chuchun sei le ka hung kindot in kei jong. Ka donbut nai poi. Jong le ka lung atong kha lheh jeng e. Ipi kasei na nahet u chu na. Hijeh a chun, Kuki Zo Mordecai ho hin, mi hon einuisat uve. Sam kakihoisa uvin, kakisugim uvin. May 3 a kon chun Wall of Remembrance a an ngol in. Date 3 seh le kahin bol uvin, May, June, July, August thum vei kahung tou tauve. Pathen jal in Pathen loupi hen. Koima mai ve kahi pouvin, upai umlou, nam ngailut jeh a Pathen bel kahi bouve. Hijongle, tuni kho in, sopite ho, tuchung kakimanchah jouvin, anom lheh jengin Pathen lhagao neipol uvin, ka feel thei uvin, martyrs ho lhagao jong alungdam ding u katahsan in, katao teng u jongle ka feel thei uve, Pathen in lhagao in eipui hoi uve. Pung 8 a pat a kakipat u chu, pung 3 iti kha lhung ham kahet ji lou chu. Sopite ho, hitobang a chu ka um jing lai chun, ipi ti tam. Tu jingkah ka loipa message chu ka lunga hung kilang in. Sei dia bei hel jeng e, sei dia umlou hi jeng e. Chuna hin, ka loinu hi jingkah khat hung in amai thi deh jeng in, iti nia hung ham. Ajing ni chun. Video ka photo khat chu, group photo khat chu Facebook a na viral tai. Mi khat, amin jong chu simnom um hijongle thu hettheina dingin, Suanngailian Haokip kitipa khat hin ahin post in. Aman ipi seiyam ati ahile. Aman ipi seiyam ati ahile. Hiti hin. Hiche samsao party ho loi hi teitei di dan ahi. Mi gih lele, mi warning bol lele ji ho hi. Mi khat nun, Kol Pathen baba ho khu sam tamlou ho khu, kisoh gu du hita ve ta. Khat ba in, kum 10 jou teng le, alim u kivet u le, "How stupid I was," ahung kiti diu khu, ati kit e. Khat pan, Meitei gal sunga apanna umlou pen society hitante. Khat pan, Kakai group ho, ken kahe nai, mi voh ding ho chu ken kahe nai, ati na sune. Chi anal deh set in, Ngoldekai group ho ahiuve. Amaho hin achoma Doctor Ngolgin ajui kit u ahi. Khat pan, iti ba form aga a kho kho u ba ha, ajeh chu la um intin. Volunteers ho bang uve. I'm in the middle of the day, aga ti kit in. Form katiu chi chi hi na. Chi sun tuni kho hi, Kuki Zo chate ni haimil u ta chu. Chiva thi ho hi mi vangse, mi hamse mo sosa go do hitai. Chi form aseina hi. Totnapna man thei form ham kahepoi. Mi warning bolna ding bep a samsao movement ho nuijat um vale, ha ha ha. Ti jong ajao kit e. Inam sung uva thilha movement hin suhkhang ho, samsao movement, sam ihoisao le SA mu diu ahi kiti mong mong, apu pau Doctor Hegin seina a kaja ahi e. Chi ho loi tah tah jeh hi isam jong, asao di jong kati ja hite, injo le khat in. Na, chi ho toh kikhut jop ei hisah diu. CK toh kikhut jop diu hisah diu ti e, CK chu koi ham nahet u chu na. Ihisah diu chu kapum nop lou hi. Sopite ho, inui vang uva na. An ngol a nilhum a taote dinga ngai hah tho chu. Na, Pathen kibel a, Pakai, kanu nei tundoh piun tia kikap a. Martyrs hon koiman adon tapoi. Mihem that in jong kithat poi, gancha tha in jong kithat pouve. Gancha jong koiman ahing changin, akeng atan bong masa in athat poi. Sopite ho. Koiman. Numei kisuhset jongle kisuhset in. Athi le thi tante, atha le athat uve. Kisuhset jou nunga tahsa kiat, thisan a kilong kangsah chu aum ngai ahipoi. Chapang meichang in akha, damlou hospital ngaicha a thi pa jeng jong. Ahinga kihal hih jeng chu iti nasumil thei u ham, kalungdong chu. Sopite ho, hiti bep seu nam hiu ham, kalaina hi. Hiche jouse kasimdoh sese hi, kaloinun screenshot ahin bol a, Facebook page a kona, ken vang chu kavet lou hin, kalaina hi. Hiche jouse kasimdoh sese hi, kaloinun screenshot ahin bol a, Facebook page a kona. Ken vang chu ka vet lou hin. Ka loi hon group a ahin post uvin khatvei ka ven ka vel vet nom pon. Chu hi kei ka ha vet nom lou hi ajeh chu. I lungsun a mai mai thei thil ho chu kidei lou hi. Ahung men deh jeng in. Ka lel behseh jeh a ka tho pan ahin. Ama ma tho in. I hung vetsah in. Ipi ti mong mong hitam. Ama hin, ka sam hoi sao jeng jong kholai ka vapi nom tapoi ti nunga hiche hung kisei den kit ahi jeh a chu. Tho jou lou mong mong ahin. Aval mong mong tai phatsah jeng tan. Na nam mite na itna ka he e. Hijongle. Mihon na tot nopna na hin nei bep seu vang. Kei na ji hina in ka tho jou tapoi. Ti bep seu na kihon nang pao jong ka he nai. Hijongle, hiti lom lom a kihoupi hi. Adih thei mong mong tapoi. Ji le cha na nei in, in na nei in, service na nei in, na poimo jouse um in. Hitia na kisuhgim a, mi tot nopna bep seu ding ahi chu. Ka do jou tapoi ati. Kei jong sei ding ka he poi. Ijakai ka bol ho hi. I chapa ding, i tu i cha ding dinga ka bol ahi. Kei jong hitia kisugim nom ka hi poi, na sei jouse ka he nai. Ka he thim e. Jongle na tho jou lou a, hahsa na sa behseh le, ka hin kham poi. Na che nom jongle na che ding ahi jing e. Ajeh chu ken ka nam genthei hesoh hi ka khaimil thei lou ahi. Mihem khat a ka pe nai le, khatvei beh ka nam mite hi, miho ja thei. Hinkho khatvei beh mang u le ka dei hi. Ka pen a pat in mi noise jeh in gal a kibol khum, a kibol khum uvin. Agilou kisoh soh jing e, eiho i pha pouve hijongle eihon gal i dei pouve. I hat lou i lhahsam jeh uva min chance ala a. Gal ei bol den den a, nom nom ei sen den u hi. Khatvei ni jong chun. Audio clip hearing. Dehtol pu. Manipur a cheng. Ana ngong lou na, lunggel thei jousen khatvei ngai jongle. Hiche o mong mong hi Dehtol pu o ahi ti het jeng thei, audio clip jeng jong chu. Bol thu ahi tia kisei peh na. Supreme Court a avel vel a ngai dinga kison a. Achaina center in jong tua jong. Hiche hi bol thu mong mong ahi tia hi. Ngampi lan sei kit ta chu. Hitabang bep seu a mi noise a nam hi jing chu. Ipi ti ding tam. Tunia doctor kisah lel, doctor hegin kisah lel hi thil dang ahipon. Pathen hing hat chung kihou a i ati le. Miho noise a hinkho i kimang mang jeng a ham. Hoilai chu ham hat chungnung i hou nau chu. I Pathen pau hi dihlou ham, ahilou le eihon i hou dihlou ham. Ti hi question lentah kahin koi, ka nam mipite masanga. Ahilou ahile, Pathen pan eipanpi nom a, eipuihoi nom a, eiho ilou chal uva, ikihetmosah uva, ingong vaiput leu ham. Gah gel mong mong te sopite ho. Natao jing uve, taomi ho, houbung tin jong question kahin bol uve. Natao nau chu, Pathen iti nadonbut henlang hile nadel uvam, nagel uvam, natao teng ule. Pathen chu iti hung kilah henlang, Pathen chun iti hung sei henlang le ipom thei diu ham hin sei uvo kati ahi. Pathen chu iti hung ki reveal hen, Pathen chu mu theilou hi chu, John bung 1 chang 18 na jong chun. Pathen hi eiho het jou jai hilou pi chu mem. Pathen chu koiman amu khapoi, John in asun e. Ama sut mama, bung 7, bung 8 langa koi vera ahile. Jesun, kei neimu le Pa neimu ahi ti tah chu la. Ahivang amat doh deh lou pi chu la. Pathen amu a, Pathen akimu khapoi ti chu mi. Jesu toh kilhon pa jeng in jong Pathen het seng lou chu eihon. Pathen hiti ding, khati ding, hiti theilou ding iti, ti jeng chu thil hithei hinam. Ijakai bol thei Pathen iti uva ahile, hiche lai hung khun Bible a kisun khapoi hithei ponte natiu chu dih dih hinam. Pathen in hichea kavil nau hi thil dang phat dang a um khalou ahi ti bou chu mem. Sopite ho hiti uva le, itu ichateu chu ipi soh mong mong ding ham. Hinlou chu ipi hitam tua hi. Gal masanga jong na, mihon hao iti uva. Tohkhah theilou ding khop a ina vet nem u chu mem. Gal nunga hi, Chu toh ichen khom uva le ipi ti mong mong ding ham. A Pathen pau in asei tan, nangho nan lungset pouve, nagam u bou dei uve ti chu mem. Tunia khon nagam sunga hung lut ho jong chu, chuchu ma hi bou chu. Amaiya hung nui hi heu jongle chun, chibai naboh jongle lunggil a nagam u avet lou lou hi bou ve. Sopite ho. Ingol behseh uve, asei jeh umpoi. Manipur a thinglhang gam a medical college khat bou aumin, chuchu Lamka, Churachandpur Medical College akitin. Gal jou chun khatvei appointment, assistant professor a dingin appointment ahungin, mi department 12 a dingin assistant professor 12 seat akihongin. Seat khat khat, seat ni ni bou koi uvin, ima reserve jong um deh lou hi, unreserved. Chuchu hi bou ve, college a recruitment hi Manipur a hi. Seat thum alhin ahile, seat li alhin ahile, khat chu thinglhang mite kichang teitei ding. Ahivang akou teng ule ni ni thum bou akou jing kei u chu. Eiho dinga phatna mong mong khatvei cha thilbol u, nahet kha uvam kum hijat sunga hi. Ichen khompiu namlen te hi, upa banga hi achate avet uva, eivah thao diu hi chu. Amaho ding bou kigel u chu mem. Ichan di jong ilahpeh u, isum di jouse hung kilah uva, 100 lah a 80 90 kikoi den uva, 20 toh in kihop uva chilai a. Thingnoi mi ho toh MLA ho kihom chai jita. Sopite ho. Hitia chu ingol penpen uva ikideh deh nalai diu ham, Pathen tailou imacha umlou pi chu la. Seat 12 kilahna dinga chu, igamsung ngei ngei a, i campus ngei ngei a, ihong sunga um college jenga jong chu, seat 12 lah ahi, eimite khat bouseh eilhen u chu. MLA te alhen pen u jong chu, akitetpi di koima dang umlou, ama bouseh applicants ahi jeh a. Imaban tu chu hung hi di bou chu sopite ho. Ichan di um talou pi chu mem abana. MBBS dinga ichate 11, 12 khat chu lekha thep ahile doctor kihi nom soh kei chu la. Phai sunga, thinglhang mi a dinga, keiho phat lai chu MBBS jilna dinga hi seat 15 bou. Thinglhang mite kichu hi bou chu. Mi 5000, 6000 kichu a, 15 bou kichang ji chu. Tua hi thinglhang mi mong mong a dinga hi 95 kum seh a, government in sponsor bol thei di um ta. Gal masanga chu kum ni sunga hi eiho hin akeh khat tabang 40, 45 tabang kilah jiu, ni vei lah u. Gal hung um pai pai ta. Eiho phai sunga medical college thum um. Khatcha kilut thei ta. Seat ho chu igalmi teu. Tua a. Igalmi tu pet a ikiboipi teu. Akilah, akilah, akito. Eiho 15, 16, 17 pou chilai ikai ham ham u. Chate khankho jong gel dom dom u te kati hi na sopite ho. Lekha them tah tah jong achan di va lom lou. Chilanga mark 500 mu pan. Phai a RIMS a mu ding lai. Chilai college ahoilou joh akilah ngai. Eilanga 450 mu pan. Chilai a seat full ta. Chilanga 350 mu pan phai sunga seat akilah di, eichan di akilah di. Thil nom ham sopite ho. Hiche ho agel le apohnat uva, sah langa ilamkai ho. Isopiu Zomite lamkai pan. Athuseina jong kasim thu hipoi. 2025 a chun seitai. Phai sung ilut ding u, MBBS seat imu lou jouseu neipeuvin tia kakiphin diu ahi tin. Kiphin jongle chun koima in ima nasah lou diu chu mem. Sopite ho. Pathen tailou ima dang umlou pi chu. Ijat bol jongleu chun lolhing lou di. Sopite ho. Chi hetthem lou va hile ima thah diu ite, ama thah diu itauve. Seitam di umpoi. Mo eve mo nui nui phat ahipoi. Icha lo di dan, ijakai galmite tohgon jouse kan sei ta chu na. Point thum a, kal in akibol den ahi. Ale tua hi. Keiman, nanam sung u, kasuhtup a, nanam sung u. Nangma, nangho tohmun nacheh uva jong, keiman kasuhchil ding nahiuve. Keiman kasuhchil a, kalhenchil a, nanampiu kasuhdam a, katundoh toh kaseiuvin, vang, nachung uva kavilna le kakiphonna tang pontin. Ajeh chu keima nangho suhchil masa lou le lhengchil masa louvin nanam jong tung ponge, Pathen loupi hen. Nangho kah a nanam sung uva atah hilouva lhem jouse keiman kakailhah a, atah a nakiphudet uva, nakivaihom theina diuva keiman kasemphat uva, hiche katunna ding nikho chu ngah nahi bouve, Pathen loupi hen. Ajeh chu atah louvin keiman na katong thei pon, nanam sung u atah a kasuhtup tengle keiman ngailutna kalonsa katundoh ding nahiuve. Amen. Praise the Lord. Pathen loupi hen. Iti asei tam. December 2, 2024 a Pathen in chulai mun a eisei peh u ahi. Ache jing e sopite ho. Pathen in ijakai abol thei e. Hijongle Pathen in abol thei lou khat aum e, ahahsa khat. Eihon right to choose, freedom of choice eipeh pau hi. Pathen toh ikilo nau pa hi Pathen in ima lo thei lou khat aum e. Sopite ho. Pathen natahsan nom le, natahsan nom hih jongle, Pathen in force a natahsan sah lou ding ahi chu. Chuchu freedom of choice Pathen eipeh pau hi Pathen anga ahi. Hiche hi December 2024, kum ni masanga nasei chu achelha jingin, Pathen ni masa hung kai jouse nakhut in tung vo, chulai muna, taona muna Pathen masa hung sese. Na, tampi nahung uve. Ahung lou jong tunia hung tampi naum uvin. Ahung lou ho ding seileng, chulai hi, Pathen ni masa chu phat kimang chom chu na. Nahet uva. Kidang nasah u chu mem. Oi, Pu, Upa Mangneo in phat ahung la a. Kigong man lou hela hung la a, ivanga phat nomtah iman u, ivanga chomcha ikat sot u. Nale. Ajeh ipi ham nahet uvam? Ipi jeh ham? Lhagao vilna um chu asung langa. Pathen loupi hen, khut beng ute. Pathen asei chu la. Nanampiu kasuhdam a katundoh tokah seuva, nachung uva kavilna hile kakiphonna tang ponte ti chu mem. Pathen loupi hen. Psalm number 24 a Pathen asei e, vannoi le leiset a sunga um jouse Pakai a ahi. Vantil gilou ho jong ama a, leiset a lhagao te jong ama a, van thamjal a jong ama a. Eihon igel teng ule, thilha ho le Pathen pa hi kidoudou jing, vantil ho kidoudou jing isao ahipoi. Pathen pan bol in ati, bol hih in ati chu abol thei lou ahi jing e. Hitabang thunei Pathen inei uve, aman eihung vil uve, Pathen loupi hen. Asung langa thusep ding, Pathen amanchah ji lhagao ahin sol e. Vantil ahipoi, vantil theng, cherub ahipon. Kamipa ti hepu chunga thil lhung ho le, tulai a i society uva thil lhung ho le, jan hi a Kanggui a thil lhung ho gei jong thu tampi hung seipeh uve. Aning a kasei lou diu hi. Thuguh chu thuguh a ikoi ding u, audio record um, alhun teng le. Ajeh chu thupha isei jongle ngainom talou chu inam miten. Thusei iti kisei ding ham. Sopite ho, record um soh kei. Alhun phat teng le ingai diu. Tuin kho YouTube a kapeng thei nai sei jongle ngainom talou chu inam miten. Thusei iti kisei ding ham. Sopite ho, record um soh kei. Alhun phat teng le ingai diu. Tuin kho YouTube a kapeng thei nai tia nop nop sei a, tahsan chate sugim ho, Pathen lungsuna jong thu kitan khum jong mai tai. Chu jong kasei doh lou ding ahi, nakihet diu. Khun nabeh vang a ken kabeh nom lou hi ajeh chu, naval hi chu. Akihet lou. Kasei deh dimsa, dimsa. Chu jousen kasei lou ding, hichan chu nahet ule neidoh be lou diu. Thu tampi neidong uvin, phone call nabol uvin, kalah lou jong tampi um e. Na. Chuchu hi. Pathen eipuinau akichehna kasei nomna hi sopite ho. Ilungjin pet uva jong, thu hesen ding, thusep ding eipeh u chun, akhut jet lam eituh jing nai ti proof na hi chu. Pathen loupi hen. Chukeu hilouvin, Monday nin jong asei ban ahung sei kit in. Sopite ho, phai sunga lut ho le thil ijakai tohgon nei jouse jong amaban ding kisei hi. Idang kisei ponte. Chuchu heu te, eihon het diu chu, itahsan u hi Pathen in kadalhah lou ding, kavilna kitang lou ding ahi ti pa hi aguilhung e ti hi heu te, achelha jing e. Pathen in bol inge ti chu ahung lhung thotho ding ahi, phat isat lut ding ham vang kahepon, Pathen in bol ding ati aseisa um in, akitepna thon ngailou Pathen kahe ti hi. Hijeh a hin sopite ho nabol phau ve. Hijeh a hi Pathen in hitin ana sei, kahin simdoh ding ahi, hiche hi athupi hi ana heu te sopite ho. Pathen in eivil nau. Hiche nikho hettohsah, ahin keima kakitepna bangin kangailut ding, kachate dinga keima hung kahi. Nangho lungmon le kipana keia konin nanei tauve, nanei u hinam? Ken vang kanei e. Keima nei vahchoi nau le na taona ho ka vanlaltouna angsunga gimnamtui bangin ahung lhungin, hiche chu keiman mo in ka koi thei pon. Na kipana ding le na kitepna, ka kitepna na chung uva ka koipeh na hi tauve. Keima na chung uva ka kitepna ipi thon kha am? Athon poi, athon poi. Alhung nailou jong tampi um e, tampi alhung tai. Atahsan ho na chung uva ka vantil hon ka umpina ipi athon kha, athon um kha am? Aum poi, keima tah jong, ka natohna, ka operation bolna, ka gel phah lou lou ka bol in, Pathen in ei umpi, avantil te kithopi ding ka tao jin, ka operation di phat teng le. Pathen in tao dan jong ei hil e, Pakai nei veng o, ka khut nei tu o, Pathen chu le da len cho. Eiho i tao jiu chu na. Tao ji dan jong hi chu, Pakai na vantil ho nei kithopi sah in. Nei kiven sah in, na vantil ho nei kithopi hen tia kitao thei chu me. Kihe chu na. Masanga chu kimo tao chu, Pakai nei kithopi, nei mangchan, kiti chu na. Pathen chu i dei dia i kai got jiu chu. Milen te hiu chu mi ho hi na. I sei sei bol ding, i sei lou chu Pathen a bol lou ding. Chulai mun a vang Pathen a let dan dan ka he chen in avantil ten jong kithing pum pum in Michael jong chu khatvei athuseina ding aphondoh ding asei a chu scroll pa chu asimdoh a kithing hi chu na het uva kilum dan chu. Ginei tah discipline nei tah hung hi ve na. Eihon gilou thei a igel jiu hin, ingol jeh u hin Pathen jong chu ahet thei mi. Na chung uva ka vantil hon, khatvei ga ding u te please, na to sot behseh tauve, hiche Pathen thu hin kan simdoh ding ahi e. Na khop tauva ka ngah di tam. Ga kihou te le, ga kimeto vo, right side ho. Numei to ding khom ho vang, na kichih thei diu he ong. Yes. Na bat sao vo, na vei langa ho. Tou te le. Keiman na chung uva ka kitepna ipi thon kha am, aum poi tiu te. Atahsan hon na chung uva ka vantil hon ka umpina ipi athon um kha am. Na samjang u jong tongkha louva keiman ka umpinau ka kitepna ipi thon kha am. Ka lhonpinau le ka umpinau nanghon na kihet tauvin. Hijeh chun, van muna van mite ho nei vahchoi bang uvin, nanghon jong nei vahchoi thei tauve. Amen. Na samjang khat atia hile, August 3 ni chu Monday hi chu. Sunday nia jong Pathen in gelphah lou bea lhagao eisolpeh u na. Monday nia jong eisolpeh kit uva. Monday ni chu ipi ni ham ti chu tun kahung geldoh in. Oipu German 2024 kuma August 3, Monday chu August 3 chu na. Chulai muna Molnom koma ambush ana tuni kho chu na hi chu. Hiche nia chu Pathen in, hiche ni mama tu chung August 3 mama chu Pathen lhagao eisolpeh u. Ivan seiyam nanghon, athon kha poi nati vanga, samjang khat galmi tin sukha lou ding kiti hi. Gal lamkai ho ding dehset hi chu. Na. Meichang 10 val in a gari khet kaplut vanga kha lou chu. Eihon top nop nai nei u. Meichang avah kamu khai tile vannoiya mu, meichang mu masa pen itia. I ton nop kit u chu. Aman kamu le kamu hi jeng chu la. Kamu jeh a kasei chu me ti chu. Na, galti lai chu gel leu chun song gel langa, chulai tahsan naote hon. AK in brush in mi 20 kachu le ikap jing un, AK jong kimuai kikha lou chu kidang mong mong e ti chu. Ani lha a Pathen lhagao vinna chi vang nga na, chu chu May 29 ahin, 2023. A meichang ho kalen koi sau ve ti chu me. Pathen loupi hen, Pathen abol thei ham. Abol thei e, abol thei jeh a chuti hi. Gal masanga chi kha lou hon. Thu kisei ho hethei pon natiu ve. GMFDI thu kisei ho manpha pouvin natiu ve. Delhi a um, Bombay, Bangalore a kona, na room sung uva um a na nop nop sei hon. Imacha na het lou diu bou ve. Ka thohnau, ka gimnau jong na het lou ding u. Ka kipanau jong na het thei lou diu. Pathen eipui hon a thu kasei jongle nahon comic simna bah mai mai diu hi. Leisan Songgel jan khat chu. Upai kanei tapouve, tam behseh uve, nei taopeh uve nanti uva, Pathen Lhagao vilna uma chilai hi, lamkai hon ansei uva, Hoipu toh. Chilai kabon uva. VV ho chu ahithei chan mu, a mun cheh uva, post mun cheh uva um u hen. Phone on bol uvin. Lhacha puina taopeh ding, khut adoh a taopeh ding. Sei ngai uvin, abol soh kei uvin, phone chu kei jong phone jong kamang, phone gup lang chu iti chun speaker in ka on uvin taona manpeh. Tuni lha vang kiding jou ponte tiu chu. Gimnei sah val. Ahivanga Pathen in adinpi diu ahi, ama, achoi choi amanchah ding ahi ti chu. Ading jou uve, Pathen loupi hen. Pathen eipuihoi nau, frontline a thil jouse hi, sei ding le nilhum a kasei ding, kasei chai jou lou ding chu. Nahet lou diu bou chu mem sopite ho. Tuni khoa gal a thip phat a nanom nom nasei uva na eu eu vang ma hi na. Namatiu hilou pi chu. Ipao a sei da. Koi pao ham kahet lou pi chu. Chulai a thu kisei ho namatiu hilou pi chu. Kaman kha lou thu chang kaman e, kalunga hung kilang hi. Thu dang a um hi e. Jachat na um bou chu me kihe leu chu na jachat ding dan. Nikho khat le vang nang jachat thotho ding chu. Ajeh chu. Chulai a thu kisei hi na. Asei pa le thil lhunsah pa hi. A control khat hi. Vannoi leiset thunei pa chu hi chu mem. Hung kicheh thotho ding ahi, sopite ho. Natot thei chan in tot uvin, nanop nop sei uvin. Hijongle, nikho khat le hung kicheh thotho ding ahi. Sopite ho. Hiche leiset mitmu in ngol hoitah in kilang jongleu chun, Doctor Bingolpai kiti tai, ngol gin kahe kei hi. Hiche leiset mite mitmu in ngol hoitah in kilang jongleu chun, hiche leiset miten amu theilou nalungsung uva kipana chu nanei tauve. Hiche kipana nanei u jong chu amu thei pouve. Ajeh chu hiche keiya kona van laltouna a tou hatchungnungna Pathen u keiya kona kipana ahi. Nanghon lungkhat a keima neivahchoi tengule, keima kipana pen ahi. Nangho a kona thil danga keima neilunglhaisahna diu aumpoi, ima ineipouve, Pathen sulunglhaina dingin. Lungkhat tah a keima neivahchoi tengule, hiche chu keima lunglhaina pen nangho a kon ahi. Hiche leiset miten agel phah lou le, amu phah lou thuguh keiman nangho dingin kahin honpeh ding nahiuve, ana ngai uvo sopite ho. Nangai nom uvam thuguh hi? Najah sau chu la? Chi. Ningkum a henge, kingaichim lou hi, 2025 a iseipeh u hi, ong tua hi. Nangho keiya kona, thuguh khatna. Nangho keiya kona, kathisan a, kalhatdoh kachate nahiuvin. Hiche leiset katundoh masanga, mihem kana sem masanga, hiche mihem in leiset achot masanga, kathisan a vannoi kalhatdoh masanga, nangho nam mite hi kadeilhensa nahitauve. Kaumpina le kavilna ding tohgon keiman kana koisa ahitai. Sopite ho, John, First John bung 1, bung 4 chang 1na nahet tauva. Ipi kisei am? First John bung 4 chang 2na joh. Lhagao Thapang tahsan hih un, chang 1na. Chang 2na chu Pathen Lhagao, Pathen a kon hitia nahet diu ahi. Ipi Lhagao hile, Pakai Jesu Christa leiset a, tahsa a hung pen a, cross a athi phong jal a chu, Pathen a kon Lhagao ahi. Khut beng te. Nangho keiya kona kathisan a kalhatdoh kachate nahiuvin, hiche leiset kana tundoh masanga, mihem kana sem masanga, hiche mihem in leiset achot masanga, kathisan a vannoi kalhatdoh masanga. Hiche chu hi First John bung 4 chang 2na. Eihon khat bou chu question ikoi uva, hiche uva chu ingah u chu. Na, eiho hilou jong hiche chan a chu nangah uva, nangho eisuh kichat u chu mem. Na, Lhagao Thapang tahsan hih uvin, ninung nangam teng le Lhagao lhem tampi hung ding ahi ati uva. Answer asei lou. Na, eisuh kichat u. Tampi kichat u. Tampi nadih hi sao ahivanga. Verse 2na chu asim mong mong lou, asim nom lou. Verse 3na chu isim behseh a le Antichrist ati kit nalai. Koi hile Jesu Christa tahsa hung pen a, dou a chu Antichrist ahi. Hiche phong jal a chu Pakai a kon ahi. Pathen loupi hen. Kei semthu ahipoi, chulai hung Lhagao in akisei ahi. Pakai Jesu amatah in akisei. thuguh khat ahi, thilhung hi, vannoi sem, til asem masanga kona tohgon chalha, hitobang nam chu na hampha uve ti ahile, i hamphat jeh kihe lou chu kei jong kahe jou poi kati chu mem, mi hampha mong mong hiuve. Pathen loupi hen. Sopite ho, i vangpha uve. Thuguh nina le thumna jong athupi. Aban ole sim hitiuvin. Sopite ho, tuni kho in i kithah vet u angai. I kithah vet u angai. Intermission thomkhat. Thil khat angai ute. Chi topic ka close na dingin. Tuni kho in i ngailut jeh uva chi hi. Ka ngailut jeh a kahin bol kit ding ahi. Ajeh chu Pathen in i nam pumpi uva, i hung vilna pau hi. Tua tohgon pa hi. I nam pumpi uva, i hetchen uva, i pom uva, i hinpi uva. Pathen loupina i phondoh diu hi Pathen plan ahi. Hijeh hin, chilai thu kisei hi, keima tah in, Pathen a kon ahi hi. May 7 a kana, ka jah jah a chu. May 8 a chiva ka hung a, ka hung photchen a. Adih tah chu May 4 a pat a chu an ngol a taona ka man hi nampi ka pohnat behseh jeh a chu. Chua Pathen in eihilchen a tuni chan gei khatvei cha hi aleng ka mu poi. Ka seitan ka kisei phat ahipoi Pathen jal in. Theological College vang ka che poi jongle Bible hi nitin a ka sim Bible hi. Memory verse natiu jongle tampi Pathen jal in memorize ka bol in. Pathen loupina dinga ka sei hi. Genesis to Revelation sim iti jongle mi tampi hon 20 vei, 30 vei ka sim tai ti aumin ken sei pong kate. Hijongle ka cover e, sopite ho, New Testament jong na. Ajeh chu chi ka hinpi lekhabu hi. Hijeh hin, hichan May 7, 2023 a kona chilai hi Pathen vilna le thil jakai manchah ho jouse hi Pathen thu toh kikalna khatcha ka het lou chu. Ka dinpi ka hinpi hi. Sopite ho. Hijeh chun, Pathen a kon mong mong hi ka nam mipite hon, officer ho jong, lamkai hon jong, hung veuvin, hung gel, hung kikholto uvin, tia chu ka lhangsap jing ahi na. Hiche keu hilou in. Kei sei keu hilou, evangelist ho le, chilai dingdoh ho sei keu hilou, nangho sei keu hilou a jong. Pathen in hethei tahtah, amanchah lhagao mi ahin sol e. Khatna chu, achu ho lah a khat chu. Nu Remi Hauzel ahi. Na, chuchu 2024, iti neo ham ahe he, prize ka pe ding. Nu Hauzel, Nu Remi Hauzel pungkah ni lang thu seiya chomcha hi sau chu la. Na, i chim lou piu chu la. Ahe nom vam iti nikho ham? Sunday chu adi e, na sei di vai, de di pi ham. Ni si mi zat ham. Prize um lou he, khat pa chu. Ipi, a date jo ka doh he. Sunday hi nai. August 4, 2024. Ana ngai uvo, koi jousen. Kuma question hung kidong chu, amaho jong nomo sana nei hin lang na. Na ja thei vam nunglah hon? Hiche GMFD hai chu, itobanga i counter bol di ba ha. Ei hin na tiu na. Chupchap a um un kati chu. Speaker up tau te, program a chai tau te. Nunglah hon na ja thei. Ahile amahon. Ipi mina hiche natoh ham, Pakai Jesu Christa mina. Paul chun Philippi bung 1 chang 12 a kona 18 a chun, a ipi pi hijongle na. Pakai Jesu Christa mina sei le kei ka kipah e ti chu la. Na het lou le jong na. Seisetna rai na nei lou chu Christian khat na hi na. Sabengtung manga tousah tou Pathen chun tunia hiche golhangpa manchah chu. Nang kipilsah tah a na, na hetna jouse toh manchahna ding na um lou le nau nau ho, thipbeh hite. Hiche hun a dinga, time le season a dinga, Heaven's Information Agency dinga manchah pa chu loupi vale. Nangho ipi dinga tuchin kolam ho a khang sei na. Adia. Ipi dinga na nui u. Anu pang ga ve ti a kimanchah na hui na. Na seiset le Mosi chu Aaron ho, a sanggam nu Miriam in a seiset a pha jing chu me. Tuna na helou tamtah sena na insunga chung ding pa chu kicha in na. Na hethem lou ahile na. Eiho i problem kan sei kills the spirit gives life, life in its fullness ati chu. Hiche thu chu eihon, ei problem traditional a i ginchatna pau hi, athu a kijil jil atah hung tung ding a ki. talou. Tunia, Nu Chinkholam le Pa Thangsei ho thilbol hi, in small way, keiho jong kanupa le ka ministry a kana bol in. Na in a demon possess hung kipuilut na. Nanghon na ipi nalo diu la. Kei chi ho hi kabol ngai lou ahi. Amaho ve tang. Taona namanpi diu. Dakkar khat, dakkar ni asun ajan umlou pa chu. Na, phalbi hijongle, kholum hilou jongle, jan khoa taona nanei u. Nangho a dinga itao teng le na, kahin sei nom chu. Abang le nahamset jouse kipudoh. Na, the curse u kipudoh, jan jong imu lou. Complain na koma jong bol lou nalai. Hiche gal a khat in avel a nom nom nase Bible a um hilou ham, Mathai bung 16 a chu. Doi ho jong naholdoh diu. Tongue speaking ham chom chom a jong napao diu. Gul ho jong nakhut uva nalah diu. Poison ho jong nadon diu le, aham lou ding, natahsa asuknat lou ding. Damlou ho chunga nakhut u nangat teng ule, adam ding. Ahile hiche, mi ni le thum bou bol ding nasau ham. Pakai natong ho jouse, nang dingtu kiti ho jouse, itong ding hi chu me. Ahile nang chu na. Hiche price pe ngam ngai. Khat ihet kit nalai ding chu. Many are called, but few are chosen ti chu. Mi tamtah hukdamna dinga chu mi tamtah kikou chu me. Hile jong special use dinga chu. Timothy a chu insunga chun um le bel tamtah um e. Ahinla mi akisutheng le. But you'll be a vessel of honor. Mantam tah mancha hi ding ahi ti. Nang nakipeh nom nom lou jeh a. Mantam tah man thei lou nahi jeh a mi nadem chu hilou. Genesis bung 14 a chu Pathen in Abraham koma ipi asei ham. Look to the north, to the south, to the east, to the west, ati chu. Ve in ati chu. Ve in ati eiho chu na. Sualam na. Side khat i ve in. Ahi chu i ve pa chu nasei u ding lou hilou chu me. Hijong side khat chou na ve teng ule. North na ve le south a ipi lhung a, west a, east a ipi um a nahet lou chu la. Nahet lou chu ipi dinga nadem u. Nahet lou um na ve ta, kajil ding um nalai hinte iti ding chu la. Unau ngaitu te, tunia, hiche jousai mi hiche jat, hi jat na. Apui khum Pathen na. Power khat in chu apui chu na. Nano te Satan power ti tao. Ha? Akhoi e. Na. Hile jong tunia hiche laiya hung khom hon Pakai Jesu Christa thangvah le. Chunga kona Pakai a kona lou chun Pakai Jesu Christa athangvah thei. Hiche a chu. Tunia na. Eikoi khom a power eikoi khom, kou khom tu hi i Pathen ahin.